Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv muaj ib yam xav los qhia rau peb siv tias peb kos xov tooj ib yam nkaus, tab sis tej zaum qee leej lawv kuj paub siv kuj thov txim yom, tab sis xuas ntau tej zaum peb kuj siv siv dhau dhau mus xwb tej zaum tsawg leej puav xwb thiaj paub na. Ces kuv los qhia rau peb tias koj tus hluas nkauj los koj tus hluas nraug, hais txog kev qhia txog npaj yus khib tus hluas nkauj yog yus tus hluas nraug yom. Ces yus xav paub tias tsam ib pliag nws tsis tuaj ntawm yus nws mus rau lwm qhov los yog yus tus hluas nkauj tej nws dag ntawd nws mus qhov no nws ho tsis mus nws ho mus lwm qhov na. Ces koj xam mus saib nws xov tooj xwb koj xam mam paub tias yav tas nws pais rau qhov twg qhov twg na, yog koj tsis, tej zaum nws dag koj li cas los koj mus saib nws xov tooj koj xam mam paub tau tag nrho tias yav tas nws mus qhov twg rau qhov twg tau tag nrho. Tab sis yuav tsum yog npaj tias nws siv xov tooj yom, nws siv internet thiab, nws siv internet thiab nws kos nws xov tooj. Xuas ntau mas peb cov hluas nim no mas tej zaum yeej internet yeej tsis tshua tu. Ces koj mus saib nws phen thi koj xam mam paub nws tias yav tas nws pais qhov twg rau qhov twg tag nrho na. Ces phen thi no, lub app phen thi ces nkag saib no yom. Txog qhov no ces koj yuav tsum tau mus tiv rau saum no na. Ntawm tam neej thiab koj tam neej koj tsis siv yom, koj los saib koj txoj kev no na. Los saib txoj kev no yom, ces tawm no no. No mas qhia tias hnub no na, hnub no tab sis yog koj xav paub tias hnub tag los no nws mus dab tsi, koj mus tiv qhov saum hnub no na, today no yom. Tab sis kuv siv pes phas xas Askiv thiab, tej zaum nej yuav siv pes phas xas Thaib thiab ntawd, phas xas Laus ntawd. Ces qhia tawm los tias hnub no ces peb nyob no vas thib 30, tab sis nyob, peb nyob no vas thib 30, vas thib 30 ces peb nyob lub tsev no nws txiv ceeb no yom. Ces yog yav tag los vas thib 10, koj xav saib vas thib 10 tau tag nrho na, koj xav saib ntau hnub dhau los yav tas los tau tag nrho na. Xyoo tag los twb tseem laib na. Puag thaum koj yuav koj xov tooj koj siv los li cas, xam mas qhia txiv ceeb tag nrho no. Xov tooj no nws pab tau ntau yam thiab nws muaj phum kab thaum ntau yam thiab yog yus tsis txawj siv na. Ces zoo tias tus yam kuv xav saib vas thib 1 thaum lub 5 hlis yom, seb kuv nyob rau qhov twg qhov twg na. Ces tiv vas thib 1 lub 5 hlis ne, vas thib 1 lub 5 hlis ces kuv nyob hauv tsev pais tom xuam ces rov qab los no, ces tsawg moos txog tsawg moos nws qhia tag nrho no, tias nyaaj caij tsheb li cas los nws qhia tag nrho hauv no na. Ces nws yuav qhia rau yus tias yav tas los yus pais dab tsi dab tsi. Koj li ntawd, yog koj tsis siv rau dab hluas nkauj hluas nraug kuj xij, koj tseem nyob qab tias hnub dhau los koj pais dab tsi pais dab tsi, vas thib twg koj pais dab tsi, koj xam mas saib hauv phen thi rov qab pom yav tas tias koj mus qhov twg, koj pais txog qhov twg, tsawg moos li ntawd tag nrho na. Qhov no yog ib yam me me yuav los qhia rau peb sawv daws paub, yog tias leej twg paub los kuj thov txim yom, yog tias leej twg tsis paub no los ho saib ua kev kawm thiab. Peb Hmoob no tsis tshua keej rau dab no, tus keej mas kuj keej tab sis tsawg leej puav xuas ntau tsis tshua muaj cov paub. Kuv yeej xav tias neeg Hmoob no ces tej zaum kev kawm yeej tsawg tsawg. Ntawd yog tias leej twg ho pab nyiam hab txem kuv clip no yom, pab subscribe, kom like, kom share phwv ua dej siab rau kuv. Tej zaum muaj dab tsi zoo zoo no kuv yuav los qhia rau hnub tom ntej no rau peb sawv daws paub.